Akiqheu lono ningu küxü pighi akeu apalho akusha tsüani. Akuko no akighini shi aketo, oi ashi atsala kivi, khetsüni, ghi ona lo kepu shi ningu kümgha tsüpu shi atsala kivi kümgha tsü no. Ishi ningu akuko ye Memshegho Hovili Tamul li hipa phai mnaniu. Ono ju khamla. Abo kümla shani. Ishi kehu ishi ningu ni akuko general juqe. Ni lhobdi hurlani. Ishi pu hi mna chinike. Ikehu ningu na kishi mna nikela. Tipa pesü. Pe lani. Hina new deacon. Kheko. Ete, hola new convener. Hi new convener hi mna chini. Ishi. Kona, iti me hile lo veni la pha venani. Ya, kona ime anya kam ya. Chi, chi, chi. Pakta yu. Cho. Nye new convener thumda bana shu. Ha, chikhi kepu. Ha, agha sa. Ui. Hala. Ula new deacon kato ula chini. Oi, au jo bai vani. Tamul ba hame, am patsü te shwan kyu. Am ne khonlo ani hame toku. Toku toku. Pithinia. Hame kashna shoba ni hame khanku, hame khanku. Ishi shopa khanike. Kyo. Hena niu babo kha ko na niu lochem ko kivi. Lochem kivi panongu avukinia kumba. Panongu nam nam thayu kaha. Ishi aghile cho she panongu Tamul boy shi ghe thani. Okay. Hena niu youth pastor. Hena niu lochem kyo. Wait. Iti mili alo kela paha veni shani. Shimo kela aghungu veni. Gholo nam nalo. Mighe ke. Komo kuma ke nyung khem nam nana kela. Na. Choi. Arlek choi. Ai. Ate. Kira ke nyoi. Am do ya cho. Ai, shi, no, no, am ta ngo ba khata ka tsü shi ne bam ne. Kumla sha ke la, shi zga shi kyu na la ke we. Kile ke. Am lo shi psa ba ke to, e kini, e ke me. Ai. Ni sa ke, yu sa ke. Yu ti pa ko ta la. New youth member, youth committee. Agholo na, agholo na. Ashe shana. Atsa kupsa zgha shi. Ati mama sa thona na. Amna shi psa pa ke te, amna ida ke te. Thobe. Ivingi admi. Akho kumna ke hu. Iza ven sa kini. Alho kumla. Sa kina ta iza ven sa jo jo lok sa cho. Akho lana. Hela mehen ko no ga mehen group ko. Aola ye tim bahana ni. Shimo pa ye. Agha sana. Bahana. Asha ghung to to mo pa ya ghung na chwa. Acha. Hum ya ko ke. Ala sa ni. Hikma kümla we. Miss kuma kümla. Oi, oi. Oi. Arle no oi nyagam ko. Ni ilim ko isi oi. Kivi kümla, kümla kivi. Pak ta kyu. Cha. Ado khe bol han cham ta kyu cha. Kivi küm. Küm. Ai la pu ngai lik me la chin. Lecture. Exam ka ko lam ni ma. Exam pa ko. Cha, le tamu ba ki bo. Ju kha tom la, aka ki be. Cha. Ba da des. Aksam pam kümtsü pe lancho alu she.